Ndai kalang lam makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 162 kawn, 168 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 162, kaga maga mi de htan ai hte, galu kaba wa ai marun hta, Karai Kasang a kumhpa gaw shawng nga ai. Hpa majaw nga yang, Madu shawng tsun ai, shanhte hpe baptisma jaw mu, myit ningsang hte, Mahte a laika daw kaba 28 daw kaji 19 hta tsun da ai. Anhte hpe shi a kasha ni shatai ai lam gaw, manu n jaw ra ai Kawa a kumhpa, shi a chyeju kumhpa hta madung rai nga ai, nga nna Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 kawn 9, 1 Korinhtu daw kaba 4 daw kaji 7 tsun da ai. Karai Kasang hpe myit shapyaw ya ai hte, hpung shingkang jaw ai man man san seng ai hpe byin shangun ai. Dai hku nna, anhte hkum hpe wenyi ra ai hku sak hkrung let, Hkristu hta lai shai na matu hkraw ya ai. Makam masham npawt nhpang hta mahta nna, makam masham sharin ai. Laika masat 163, hpaji hte makam masham sharin ai gaw, dai rawt galu kaba wa ai lam hpe daw jau ai. Makam masham sharin ai hte seng nna, Wa Shabyin rung hte sara daw ni a rung ni kaw nna, sharin shaga matsun madun ai laika ni law law hpe shapraw da ya sai. Ngai hku nna alak mi rai nna, 1979 ning hta shapraw ai Sara Byin a shadut n-gun jaw laika, Catechesis Tradendae, 1997 hta ka ai hte, General Catechetical Directory hte kaga laika ni hpe myit dum nngai. Rai tim, ndai kaw bai n kahtap tsun sana, myit shadum ra na re ngu ai ahkyak ai lawng lam kadun mi hpe sha jaw mayu ai. Laika masat 164, makam masham sharin ai hta mung, shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga npawt nhpang lit lamang hpe mu mada ga ai. Dai gaw, sasana majan je shamu shamawt ai amu ni hte nawku hpung hpe gram sharai na matu n-gun dat ai lam yawng a daju ka-ang rai ra ai. Shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga gaw Trinita hte seng nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a wan hpe shinglet hkrang hte anhte hpe jaw ya nna, Yesu Hkristu hpe kamsham lu hkra, anhte hpe woi awn ai. Yesu Hkristu gaw shi a si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai a marang e, Karai Kasang a n htum n wai ai matsan dum lama ai hpe madun dan ai. Makam masham sharin sara a nten kaw nna, dai shawng na ndau shabra ai kabu gara shiga hpe kahtap tsun tsun rai ra ai. Yesu Hkristu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye la na matu shi a asak hpe jaw kau sai. Ya nang hpe myit jahtoi ya na matu, n-gun jat ya na matu hte e shalawt dat na matu, shani shagu na a makau e nga nga ai. Ndai ndau shabra ai mungga hpe yawng a shawng e nga sai majaw, shawng na ngu nna shamying ai n rai. Dai hpe kaga grau ahkyak ai lam ni hte galai kau mai ai mung n rai. Dai hpe shawng nnan ngu nna tsun ai shaloi, atsam ningja hku yu nna tsun ai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw kaba dik ai ndau shabra ai lam rai nga ai. Dai hpe anhte kaga lam amyu myu hku nna, ya sha sha madat la ra ga ai. Dai hpe anhte makam masham sharin ai mahkrum matup hta lam mi hku n rai yang, kaga lam hku, tsang shagu, aten shagu, ndau shabra nga ra ai. Ndai lam a majaw mung, jau hkum nan kaga hpung masha shagu zawn, shi hkum nan mung sasana majan je ai hpe matut manoi hkam la ra ai ngu ai ningmu hta rawt jat wa mai ai. Laika masat 165, makam masham sharin ai shaloi, shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga gaw, kaga grau kaja ngang kang na shadu ai sharin achyin ai lam hpe shara yen ya mai ai ngu nna anhte n mai sawn la ai. Shawng nnan ndau shabra ai mungga hta grau ngang kang ai, sung ai, shim ai, lachyum rawng ai hte hpaji byeng ya hpring ai hpa mung n nga ai. Hkristan makam masham hte seng nna sharin shaga ai lam kaga ni mahtang, dai shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga kata de grau sung ai hku shang yu ra ai. Dai gaw makam masham sharin ai hta dan dawng nga ai, man man jahtoi ya nga ai. Dai hku nna she makam masham ginhpan ga gaw ni ai, ahkyak ai lam ni hpe anhte grau chye madat wa ai. Masha shagu a salum hta rawng ai, n htum n wai ai hpe ra marit ai lam hpe mahtai jaw htan ya lu ai mungga rai nga ai. Makam masham a gri gaw dai ni na ten hta ra kadawn dik ai malawm ni hpe madung tawn na matu matsun ai. Anhte maga hku nna, shinggyim hkan sa tara hte makam masham tara ni yawng a shawng na rai nga ai. Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai hpe madung tawn ra ai. Tengman ai lam hpe masha ntsa e n mara ya ai. Rai tim, lawt lu ai hpe hpyi ra ai. Kabu pyaw ai, shadaw shalan ai, zat tsang, prin nem rap ra ai hte hpring nga nna, hkaw tsun ai lam hpe, sasana majan je ai hpe, n karum ai, myit mang, hpaji maga yawng ai tara ni, loi mi hpe sha tsun dan ai maga de n du shangun na ahkyak nga ai. Ndai lam ni yawng gaw, masha ni a mungga hpe hkap madat la kam hkra, sasana magam gun ai wa hta nga ra ai myit sat lawat hpe shadan dan ai, jahkrup la mai ai, bawngban jahta kam ai, myit galu ai, alum ala re ai hte jeyang dawdan ai lam n nga ai, yawng hpe hkap tau hkalum ai. Laika masat 166. Lai wa sai shaning ladaw ni laman makam masham sharin ai lam hta rawt jat wa sai lam langai gaw sharin ladat rai nga ai. Dai gaw madung hku nna lam lahkawng hte seng nga ai. Wuhpung wuhpawng ting shang lawm ai masha hpe tsang hte tsang gaw gap ai mahkrum madup hte Hkristan hpung de jashawn la ai nawku daw jau ai lamang hta lang ai hkrang kumla ni hpe nnan bai ra shawng hkap la ai lam, sharin ladat galai shai na matu laika buk ni hte masing ni hpe ram gyin ai madang rai n lu galaw shiga ai. Laika hpaji sharin ai uhpung uhpawng ni lata hkap la ai hta hkan nna, grai shai hkrat ai hkrang ni pru wa lu ai. Makam masham sharin ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe ntau shabra ai lam rai nna, galoi mung dai mungga hta daju madung da ai. Rai tim, htap htuk ai makau grup yin hte tsawm htap, gan shani la lu hkra sharin ra ai. Ga ningtsam rawng ai kumla ni hpe lang ai. Uhpung uhpawng hta grau hkawm nna, masha langai mi na la, bai htan ai shadawn shadang shagu hpe grau kaba dam lada ai rawt jat mahkrun hta bang lu na matu rai nga ai. Laika masat 167. Makam masham sharin ai hkrang ladat shagu gaw tsawm htap ai lam hpe jaw ya na sha re. Hkristu hpe ntau shabra ai ngu ai gaw, shi hpe kamsham ai hte shi a hpang e hkan nang ai gaw, jaw ai hte tengman ai sha n rai, tsawm htap ai lam lama mi rai nga ai ngu ai hpe madun ai rai nga ai. Yak hkak jam jau ai lam ni a lapran e pyi, sak hkrung lam hpe htoi tu ai hte sung ai, kabu pyaw ai lam hte jahpring ya lu ai. Teng ai tsawm htap lam hpe shadan shaleng ai lam shagu hpe, Yesu Madu hte hkrum kanawn ai de woi sa ai lam hku nna hkap la lu ga ai. Ndai gaw, tsawm htap ai lam hta myit jung ai lam hpe n-gun jaw ai hte hpa n seng nga ai. Jaw ai, kaja ai hte tsawm htap ai ni a lapran matut n di ai hkrit dun hpe hpa n sawn ai n rai. Rai tim, masha a salum hpe hkra lu hkra bai hkrung rawt sai Hkristu a tengman ai hte mai kaja ai hpe dai hta htoi tu shangun na matu, lakung lakap langai mi hku nna, tsawm htap ai hpe shagrau hkungga ai rai nga ai. San Augustine tsun ai hte maren, lama wa, tsawm htap ai hpe sha anhte ra ai rai yang, n htum n wai ai tsawm htap ai hpe shaleng dan ai masha tai wa sai kasha gaw, hkrit hkam dik ai tsawra hpa rai nna, anhte hpe shi hpang de tsawra sumri hte dun la nga ai. Dai re ai majaw, tsawm htap ai lam ni hku nna sharin shaga ai gaw, makam masham hpe htawn shalai na matu shakut ai lam a daw chyen rai ging ai. Buga nawku hpung shagu mung, hkrang pan hpe sasana majan je ai magam hta jai lang mai ai. Lai wa sai labau hkrinhtawng ni hta mahta nna, dai ni na aten hta hpan law law dam lada ai hku lang nga ai shadan shaleng ai ni hpe jai lang nna, makam masham hpe ga shadawn ga ningnan ni hte htawn shalai lu hkra shakut mai ai. Anhte gaw mungga masha bai tai nna, matut mahkai lu na matu, masat kumla ningnan, hkum shan ningnan ni hpe mu tam na matu gwi ra ga ai. N bung hkat ai htunghking ni hta manu shadan hkrum ai, n bung ai tsawm htap hkrang ni, tau nawng masat shingdang da ai lam hpa n nga ai tsawm htap masa ni du hkra, sasana majan je ai ni a matu gaw lachyum n pru na zawn rai tim, kaga masha ni a matu gaw lak la ai hku gang shani la lu hkra tsawm htap ai. Laika masat 168. Kabu gara shiga sak hkrung lam hta sadi dung ai hta rawt jat shangun ai hpe n-gun jaw ai. Makam masham sharin ai a arawn alai malawm hte seng nna, gang shani la lu ai atsam, hpaji byeng ya hte sak hkrung ai kasi, myit dik myit pyaw ai hte sut su ai lam ni hpe ya sha sha ahkyak da galaw yang, akyu pru nga ai. Kaja ai mungga nhtoi hta n kaja ai lam ni hpe kaw yen ra ai ngu ai hpe grau jaw ai hku chye madat la nga ga. Majoi mi tak tsun ai tara agyi ni tai nna, hkrit tsang ra ai lam hte lam she wa ai lam shagu hpe baw kau ai hta ningtawn ai ni tai na malai. Anhte gaw dakat ai tang madun lam ni a kabu gara ai mungga htawn ai ni, kabu gara shiga hta sadi dung ai sak hkrung lam hta htoi tu ai, mai kaja ai hte tsawm htap ai lam ni hpe e gawn hkang ai ni mahtang tai ra ga ai.